Hello ka nampi te ho. Tuni khon ipi ni kimuto kit tau tin. Tuni kimuto diu hi kipana behseh hung hilou di hin na. Ajeh chu kei jong ka lungboina le ka lunggimna khat aum jeh a chu, ama hi ka nu lampa na. Ama hi hung hi themkhat ka sun jep jep ama ka hin tousah in ipi le athu chu ka hin seipai di san video hi khol hung sa lou mai thei in jeh chun, video hi lungset tah in abul a khun ache chen a ipi ding ka hin tem uve. Hiche ka thusei hi koi tabang ahe eibol theipi aum a le kipa man a na. Chadonna man a 500 ham 1000 ham kipen tin na. Ama nang acholna man, alungthim acholna man chu kipen tin. Ipi jong le video sem ding chu ahile. Sei nge, thil pe ding sei le YouTube lampang hi na. YouTube hi nong kineppi ta le. Hiche hi iboipi jeh a hi jong itoh ding, itham ding, ijat ham kisumang a kiboipi hi na. Hia chu ga sei jeng le tu November pa payment pa hi, November, October hi na. October pa payment pa hi, stipend pa hi kihin, lhani ho kana khol hin le 215 ho ka khol dei na. Stipend pa hi nidang ho a chu nge, nidang ho a hi payment ho hi 21 to 22 a hi alou thei la hung lut ji hin hi le tu chunga pa hi, October payment pa hi ka khol tam pen pa hin, hiche pa hi 215 ho ka khol dei in, hiche pen pa hi ipi ti ham, ahung lut pon na. Tua hi November lang hitan. Hinge khat ni sia le Diwali jeh a hi, ti loi, ahi lam khat le. Mi YouTube channel chan khompi ho a hung lut lou mi um hi jong le, amaho chu kahet sun sun la hung lut gam tan na. Jong le keini a hi ipi ti ham tu channel hung lut nai pon na. Hiche a hi ipi ti ham, kei ga het dan a hi, keima hetna aboina dinga ka het hi, aboi vang aboi lou ham vang ka het pon ahi jong le. Nidang a chu ka u te account khat na hi, bank account a hi kana link hin. Jong le ama hi aboi ji val jeh a hi, date 1, October date 1, date 2 a hi, date 1, date 2 batam a hi, ka sei in. Ka nu account link hin, ka nu bank account link hin te ti lou va hi le, nang na boi ji val le ka ti ma u nu me. Ta ka nu a chu ka link hon hin na. Khat pa ka u pa chu ka jan doh hon a, ka nu a chu ka link hon hin. Hiche a chu boi ham, boi lou ham le ka he lou. Khat ni sia le, hiche chu ima boi pon te ti. Na nu account ka vetsah un, ga che un, na nu account chu boi ham, ati u hin na. Ahi chu ka nu account, mun ni mun thum a ka che un hin le, aboi in ima um poi ti kit un. Hiche chu kei jong lungna bank a jong ka che in, ka sei in hin le, amaho nong i kalval a i donbut deh pouvin, keihon ti lang pa hin ka he pouve, ati kit leu, aboi um jeng na, Amazing Bolin ho, koi ko ham, u chung ho kai te ho loi na, doh thei thei, ka dong hin amaho nong, ana ngah pon, ana ngah pon, ti kei nong, ka ngah, ka ngah le tu chana hi, November lang hung ta, November date 10 lang hung ta jong le, payment hung lut pon na. Hiche a chu, jan hi a vang chu, iti sei dai YT pay, YouTube Studio a hi, jan hi a chu, kei hin do, tu October a kona ka hung khol kit hi, athah a ka hung khol kit hi, 86 dollar ho hin pha kit ta na. Ahi chu pen pa chu jan hi a chu ipi ti ham hung kikhel kit in, jan hi a chu 86 dollar chu mang kit in 150 dollar hung kisen kit na. 150 dollar hung kisen kit. Akisen a um kit ta. Tua hi 12 dollar ka nei kit. Ka lungboi hitan kei ipi ti deh du ham na. 86 dollar bou ka nei ham ka ti le jan hi a chu ga ve na le. 150 dollars ana um kit, ana kisen kit ta. 12 dollar chu tua hi 12 dollar hi, tua hi um ahin. Hia chu kei jong. Hia chu kei jong ipi ti ham ka lungboi hin na. Hia chu ipi sei dam mong ka he lou. Ipi le, ka nu lam pa ma hi. Themkhat, ama ka vetsah hi, ama themkhat, nangho ga het thei ding ga sei hen lang na. Aman ipi themkhat be, themkhat ga sei sau te. Ahi chu, ken jong payment lampang ka het be lou hin. Hivang a chu, ahung lhun a kona chu, hiche payment ding pa hi ana bol hon hitan. Ka nu account chu ana man hon, ahung lut ding chu ana ngah hin sei, asei hi na man. Ahung lut mong mong lou phat na chu AdSense lang ho a, account lang ka lut jon a ka vet jon le. Hita chu hung lut mong mong lou, hung lut mong mong lou. Tu tha a hi jan ni. Tuni jingkah chun sein ka sum hi ipi ti ham. Ga ti dinga chu 90 dollars ho hi hung kihap be kit hin na. Hiche hi tua hi payment ahead kiti hin mu dinga um kit hin ipi ti ham kei jong ka het them thei ta lou man, het them thei hin aman. Hia chu changse a sim sang chun i ga sei khom hite ti tabang lunggel nei in kei jong ka het them pon. Hijeh chun koi tabang hijongle, ahethem hon na mu kit thei ham, ahilouleh hiche hi transaction hi lhakhat jou ham, hapta ni jou ham tengle update hung che ji ahin. Hiche a khu update hung che kit tengle tu chunga kimu lou pa chu hung hap be kit diu ham na, tu chunga hap bang uva chu. 90 dollars ahin kihap banga chu hung kihap be kit diu ham, ahilouleh mang ding hitam. Ahilouleh tax a kikah chai ding hitam, ahilouleh exchange money a hi kivei kimo vang chai ding hitam ti chu lungdon aumin, hijeh chun ahe, koi tabang hechen te aum a le hin seipeh utin na, lunggim um thouvin, ajeh chu cholman a genthei tah a content kisem a sum convert kibol a ham ham a payment mu ding kinem a um lai tah a tabang thilsoh ahi jeh chun, ipi hijongle kei jong kahet lou hin, ahivang chu nangho koma chu ama sei bana chu kahin sei u hin, ngailut jal a kei jong ibolpeh thei umlou hin. Hichun kisei banga chu tax a hi kikah chai ding hitam, ahilouleh hitia hi chunglanga hi kivei chai ding hitam na, ahilou a le hung kihap be kit ding ham, update hung pa teng khu le ti ho hi hin seichet peh thei um uva ahile hin seichet peh ding kahin ti mo ve. Kasei ba chu, ijam tan hethem lou kah uva le, amasa a chu 215 dollar ahin October a kamu hon ding chu hijongle, chipen pa chu akimu talou, chipen pa chu October date 6, 7 a chu kisend lut hita na. Athah a kahung khol kit pa chu, tu chan a, jan hi chan a chu 86 dollar hin. 86 dollar pa chu, jan hi nilhah langa chu, iti sei dem ka imut kah chun, ti tau ta na. Ka imut kah chu hung iti tham a hung kikhel kit in tu jingkah kahung tho le chun, 150 dollar na um. Anoiya, tu lha, earning thah pa. Earning thah pa chu 12 dollar na hi kit na. Chia chu ken video hi kahin sem hin. Lungdon a um ta na. Tua 150 dollar hung, tua asei banga chu. Ahi chu, nasei hi na man na. Ga pal tan leng. Amasa chu kisend atai ti chu, transaction chu chi atai ti chu, ahivanga chu ahung lut lou chu, ahung lut lou hi a, tuni jingkah chu, ivet na le chun, payment is ahead kiti kit chu, masanga aum tai, payment hi nabol thei kit tai a, 150 dollar si, 150 dollar si, ati kit chu. Hiti le le, kivei le le, kivei le, lungdong ata, ma, kei kalungdon ta na, ei jong mi technique lang pang hi kithem lou hi in na. Hia chun, sei dinga, hung kit na la, sei be kit le te. Hethem sei dinga. Kit tong sei te da ha. Kei kalungboina pen chu na, chi chu jong chu. Hung kikhel, hung kikhel, kikhel to chu na, chi chu. Kikhel to, asum lang lut lou na. Kikhel su, kikhel to. 86 dollar chun um den den hen lang na. Earning pa hi tua pa hi um den den hen lang le. Ko, ilunggim na khat hung behseh tua hi athah a, 90 hung kisel kit. Ale 90 chu 215 la chu 90 dollar bou chu eipeh diu hitam na. Adang chu hung kile talou dam ahilou, ipi ti bol thei ham ti chu. Ka nam mipi te koi tah, mi itam tho in na, tabang hi mi tamtah i um ding u hin. Technique lang na. Chia chu koi tabang he nu ma le, nahon kiphalam le ni sei kei lang. Nachol man na. Ei jong YouTube payment masanga imu ding ji a sum le pai hong na. Hoilai le hama, i boina asatna hong, i loi le pai hilou le, i u nao koma hong kila ji na. YouTube payment kamu te kahin sa di kiti ji. Ama tu chunga kimu talou ji a he. Boina na. Boina jong. Kinei son ta nan toh, natohna di ba umlou jeh a chu. Koi tabang ka nam mipi te, u le nao, pi le pu na, ahe nom uva ahile. Lungset in seipeh leng koi tabang, hin boldoh peh na, kei lunglhai ti taute, i lunglhai na banga, abon in kimu jongle, akeh khat ho beh na, hin mupeh thei um ahile, kipa man a na, jang am sang khat ham, chol man na. Chol man, boipi man. Kipe nante ti chu, achaina kahin sei nom hi na, koi tabang, ahe be nom ti taute. Ka hethem poi ti nom a le, WhatsApp number kahin koi ding hin cha hin, nin text un lang, nasei chu ka hethem poi nin seipeh phat pen. Ken hin bolpeh na ti nom uva le WhatsApp number kahin koi ding hin cha hin nin text un lang cha hin kihetho tin na. Kithokhom sau sau ute. Ti chu, kahin sei nom. Jou teng prank hi sau na to, prank video vang hi poi ka kilunggim ahi o. Ta chu tante le na. Ole, ole.